Já, prostě var þetta óvænt tap. Já, hverju? Já, Norgeir hefði sagt það fyrir fram. Já, mér sýnist dróttu bara með flott við. Mhm. En ekki HK útivelli síðast? Jó. Fjórði sigur. Voru ekki að, standa í Selfoss hérna fyrir þremingu síðan? Mhm. Ég held að það bara hálf bjánalegt að vera að gera eitthvað lítið við Þrótt. Þeir eru með flott lið, vel þjálfaðir. Einn af betri þjálfurum landsins með og veist, þú sér það bara. Þeir eru komnir í fjórða sæti núna og þeir eru eftir að taka fleiri stig yfir. Mílamenn voru nú svo sem mikið í umræðinu daginn, hvað þeir varu búin að vinna mikið? Já, já, ég meina, veist, við komum vana með látum inn í Íslandsmóti, voru svo gaman og veist, allir vildu vera með og svo náttúrulega byrja veturinn og við náum aldrei að stilla upp sama liðin, það vantar alltaf einhverja og það náttúrulega bara eðlið þessa liðis. Það kannski erfitt að... Veist, við, liðið ekki með neinn leikkerfi og þetta byggist allt upp á stemningu og látum og gleði og veist, það var til staðar í seinni hálfleik í dag en alveg svo í fyrri hálfleiknum í bikarleiknum á móti Fjölni á mánudaginn það náttúrulega hundfúlt er þessi strákar kom í leiki og það bara eitthvað svona láteiða sem náttúrulega ekki það sem einkennir þessi strákar þeir eru pínu núna svona dóm þessa dagana en það kemur aftur, þeir laga það Það heyrðist allavega vel í þér leiknum að þú varst ekki sáttu við þá. Já, var hérna bara smá ágreiningur. Ég sagði þeim að hérna, spila vörnun ákveðin hátt og þeir fóru ekkit eftir því og fengu ítrekka mark á sig að því að hlustu ekki á mig. Og þú sagði þeir ættu það bara að skila að tapa þessu? Já, þeir eru alltaf ekki að hlusta á manni sem kemur og reynir að hjálpa þeim og á að hafa vitt fyrir þeim, ef ég gera bara það sem sýnist þá náttúrulega fá þau bara það sem reyða skilið ekki? Væntalega Já, ég menna veist, ég held allavega að ég hafi sést í þessum leik að það sem ég lagði upp með það gekk betur en það sem þeir vildu gera þannig að við komumst yfir og mistuðu aftur frá okkur af því að þeir fóru ekki eftir þannig að hei, svona er þetta bara þetta er ekki lið á sömu fórsendum og öllu hinn liðin í til Hvernig líst þér Þú veist, það eru strákar sem eru bara frábæri handboltamenn, Ótta Filippi, náttúrulega brúrvarsdeildarleikmaður. Halldór í markinu flottur, Bjarki líka, þetta eru strákar sem hafa æft í alvöru liðum og Þröstur kemur einna frá fram, þetta er strákar sem getur vel spilað flottan bolta. Guðni Sýms er náttúrulega búin að vera einna betri vinstri hornamönnum fyrstu deildarinnar núna í nokkur ár. Það eru strákar annað aðri líka, þú veist, flottan línumann, þetta er bara hörkuflott lið og þeir eru komið mun betra skipulag enn í fyrra og eru bara flottari þannig að ég álega vona því að Þróttur í góðan síðan svo góðast í umspilu Þú verður svo sem bara sýnismanni ég hörku bara átt það þú komstu við það að verða hérna, já, verður þetta ekki þjættu pakki ég getur að segja það að stjarnan sé eitthvað ofurlið sem að ég lefi mér að ég var stótti séu fínir en eina verður auðvitað súr út í mig mér alveg sama ég hef ekki svona séð að spila en ég bara lefi mér efast hérna bara hvað, vikingarnir voru rosalega flottir í fyrstu deildinni í fyrra og þannig að það er að vera bestur í fyrstu það já, en það er að vera bestur í fyrstu deildi er langt í frá að vera úrvarsdeildarlið ég meina Fjölnir er með virkilega flottlið Selfoss er með flottlið ég skil ekki alveg enan vandræði ganga háka og þeir eru með flottlið líka það hlýtur að koma til Mílan þú veist, ég veit ekki, þetta er svona upp og niður það fer eftir í hvaða vindátt er Þróttir eru með lið sem á að fara í umspilið ég veit ekki, KR á eftir að koma til ég meina, jú, ég held að til þessi bara skemmtileg þannig að mun jafnar henni fyrra Já, en já, talandi stjörnuna ég tala við leikmenn þar og þeir alltaf fara í gegnum þetta móta á hans að missa þeirnasta stík Ég meina, þeir hafa efnað því að vera góðu með sér þessa dagana og bara ef þeim texta þá bara til hamingju Grótta er að spjara sér vel núna en ef þeir ætla að fara að tabla sér gegnum deildina þá ætla ég rétt að vona þeir eigi djúpa vasa þarna í Garðabænum því að þeir þurfa aldeilis að styrkja liðið þeir ætla að halda sér í úrvarsdeildinni síðan en þeir eru ég veit að Einar er mjög fær þjálfari og hann er að gera góða hluti, þeir eru með gott leikskipulag fínu ásökumulag og þótt ég hef ekki séð að spila þá veit ég alveg hvað fyrir hvað Einar stendur þannig að það kemur eitthvað óvart að þessi efsti sko. Þeir eru líka með leikmið sem var reynslu úrvastir en ég vona bara, viðst, það er bara frábært í þeim með text að fara að tabla sér gegnum deildina En við eigum vona á einhverju járskjáttum í þessari deild sínismanni Já, ég meina, þú veist, ég get allavega sagt það, sko, liðið sem að mæta ekki tilbúin á móti liðið með svo Mílunni eða Þrótti, viðst, þeir eru bara að fara að tapa. Þannig að ég er ekkit
bjart síðan það liðin kom eitthvað illa stemd á móti Mílunni framvegis þannig að okkar verkefni verður náttúrulega talsvert erfiðar í vetur en okkur alveg sama bara, svo framalega sem það gaman það verður verið það já, það var ekki gaman í fyrir áleik í dag en það var það í seinni þannig að menn ekki eða föstudags kvöld í leiðindi það allavega takk fyrir það Thank you.